Governu la iha koñesimentu ba mate-ruin ne'ebé rai tinan barak ona iha resintu Monumentu Distritál aos Heróis da Pátria Gleno Ermera. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente Konsellu Diretiva Munisípiu Ermera, CDM, Jorge Manuel Albino, ba jornalista sira iha Gleno Ermera, kuarta-feira ne'e. Mate-ruin iha momentu ne'e la para 9000, eh? Husi munisípiu Ermera. Inklui postu lima ne'e hotu. Postu lima. Postu lima ne'e hotu, mas ami bele rekolla balu, se ami, por ezemplu, ba Bazartete, balu se rekolla hotu ne'e ami foti, entaun ami la hili kór. Pokoknya sira be mate ai-laran ne'e, ruin sira mate ai-laran ne'e, ami la haree ba kór ne'e, ami foti tiha ona. Kuandu hetan hamutuk iha fatin, ami foti tiha ona. Aí, desde 75 nian, golpe kontra golpe ne'e ami hili luta. Sira balu sei rekoñese governu, balu ke lae. Ami promete ba governu katak ami rekolla de'it, hanesan ema rezisténsia rekolla de'it ba ruin sira-ne'e. Ami rai hamutuk, depois governu mak, ikus mai governu tenke tau matan. Justu ida-ne'e governu seidauk atu mai foti ne'e, mak agora ne'e ami halibur hamutuk tau ne'e. Hanesan memória ba ruin sira-ne'e mak ami tau hamutuk iha nafatin. Ami rekomenda ba governu, governu hira mak sai ne'e tenke haree ba ruin sira-ne'e tanba ruin sira-ne'e maka ita oras ne'e hetan liberta rai ida-ne'e sai Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Maibé ruin sira-ne'e maka sira mate ne'e maka ita halo ita oras ne'e sai nasaun ida-ne'e. No sai mós ukun iha rai ida-ne'e, hanesan mós Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Mas agora ami tanba sira-ne'e mate ne'e maka ita hotu agora ne'e goza agora. Goza agora, goza ida-ne'e. Ida-ne'e maka ami tau ema rezisténsia sira halibur hela de'it, mas ikus ami promete ba governu katak atu entrega ba governu, mas to'o agora seidauk rekoñese ida-ne'e. Sira hanoin, barak hanoin atu hakarak foti, maibé tanba ema rezisténsia ida mak 14 de Jullu rasik maka momentu ne'e haruka ami rekolla hotu. Ne'ebé atu ko'alia atu foti ne'e, ne'e só tempu ikus mai, se governu la foti haruka mai fatin ida maka sira bele foti karik. Mate-ruin hirak ne'e mai husi Postu Administrativu Ermera, Railaco, Atsabe, Hatulia no Letefoho. Husi Gleno Ermera, reportajen Imelda Fátima, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.